kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai mơ̆ săn mâo tơlơi čang êmuh biă kơ djuai ania ƀuôn sang drei dôk ti lăn dap ngư dih, dôk ti Thái Lan anai, dôk Canada, dôk ti čar Mi, ti ƀang anai, ti ƀang dih, lĕ dôk tar ƀar lăn ala. Săn kâo čang êmuh djuai ania drei dôk ti lăn dap ngư dih. Hrăp lĕ ka drei dôk mĭt hăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lĕ phung ayŏng adơi dôk ti Thái Lan anai hrăp lĕ ka drei dôk ti Thái Lan anai drei gôn hlăm djuai ania ta tlâo iâu drei nao tơ dih. Lĕ snăn drei hrăp lĕ ka djuai ania drei dôk ti čar Amêrik dih. Lĕ lu čar mkăn drei dôk ti gŭ klei phiăn arăng. Kâo mĭn kâo hrăp lĕ kâo mĭn. Đơ kâo pô dôk ti ala Thái Lan anai 8 thŭn leh kâo hrăp leh mơh. Đăm lač ôh dôk ti anôk mkăn. Săn si ngă drei čang mâo klei hơdip khul hơjăn. Leh anăn drei amâo čang ôh dôk ti gŭ klei phiăn arăng. Drei čang dôk ti gŭ klei phiăn drei pô yơh drei čang. Snăn yơh, hlăm klei Yuăn ñu dui ñu lač snei. Ñu lač một cây làm chẳng nên non, ñu lač ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn drei pia anăn hrăt hrĕ kơ dơ̆ng jơh jê mơh, hrăt gê jing sang mơh, hrăt hlang kơ jing pưk mơh. Si ngă drei čang brei mâo jing sa, drei dlăng leh, êla leh. 50 thŭn êgao leh ayŏng amai adơi. Anak Đêga ala dap ngư drei đuĕ dăp lu čar. Đa čar anai, đa čar dih. Ƀiădah ƀu ka mâo klei bi mguôp jing sa ôh. Snăn yơh phung Israel đưm đă ră hlâo dih ñu dôk hlŭn kơ phung Êjip hlăm anăn 430 thŭn. Snăn yơh lač ñu wah lač nanao, nanao, si ngă Aê Diê brei kơ ñu sa čô pô bi mtlaih. Amâo mâo pô mkăn ôh, mơ̆ng ih. Mơ̆ng ih anei mơ̆ng ñu biă hriê, mơ̆ng ih ñu kkiêng hriê mơ̆ng phung anak čô Israel mơh. Snăn anei hĭn ayŏng amai adơi. Drei wah lač kơ Aê Diê. Leh anăn drei kkuh kơ Aê Diê hlăm jih ai tiê klei mĭn drei, hlăm jih djuai ania drei čang brei Aê Diê brei sa čô pô bi mtlaih. Čang Aê Diê čuăn ruah phung ayŏng adơi dôk ti čar Mi dih. Hlei pô dưi mă bruă kơ klei anăn drei ƀuh msĕ si Y-Môis. Dua ñu Arôn ñu nao ti anôk čar Êjip. Ñu tuôm mbĭt mtao Pharaôn. Snăn ñu đàm phán Yuăn lač. Sa blư̆ ñu đàm phán, ñu mâo sa mta klei bi knăl kơ phung Êjip. Hlăm anăn cuối cùng Yuăn pia anăn mâo 10 gưl, leh gưl êdei anei, tơl anak Pharaôn ƀu mâo dôk hdĭp ôh. Snăn tơl anăn kơh mtao Pharaôn phưi phung Êjip kbiă đuĕ mơ̆ng čar ñu pô. Snăn ñu kĭn lui mơh, leh ñu tui duah, tui bi mdjiê, tơl truh ti êa ksĭ, êa ksĭ lăm ñu. Tơl anăn kơh ñu ƀuh. Snăn mơh djuai ania drei, mơ̆n ih gah leh mơh kâo hŏng ih. Dôk ti čar tuê tŭ, dôk ti čar ala dap ngư dŭ, phung ƀu nik ñu phung, ih mơ̆n ih gah phung dôk ti čar dap ngư dih, ih lač sương amâo sương ôh. Dôk ti gŭ klei phiăn. Anei hĭn đĭ dêh. Dêh brei dêh ih pô. Bơ Đêga ala dap ngư drei anăn. Anak čô lu anăn. Dêh anăn amâo mâo lu ôh, sa boh sang, dua boh, tlâo boh dêh đôč. Amâo mâo ôh grăp čô. Yuăn pia xe chính chủ mơ̆n hĭn, ih ran anei. Leh anăn anei hĭn lu luật ñu mtrŭn kơ ƀuôn sang drei, klei ñu duah prăk, piăng mŭk rŏk na. Snăn mơh phung dôk ti Thái Lan anei knap. Ih gah leh mơh. Ih mơ̆n leh sa kâo đa 8 thŭn, đa ayŏng adơi, đa 9 thŭn, đa 10 thŭn. Ih mơ̆n ih gah leh. Si ngă drei čang mâo klei bi mtlaih tơ anei. Brei sa ai hrăm mbĭt. Djuai ania drei ti ala čar Mi dih, mâo klei khăp, mâo klei pap, ƀiă, tơdah drei đăo Aê Diê leh. Si drei ngă. Tơdah êjai arăng ka iâu nao ôh anăn drei mâo, ayŏng adơi drei mâo klei khăp ƀiă, mâo klei ru ƀiă. Snăn drei ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih lu, hlăm hdruôm hră ñu lač. Kơ klei drei tŭ mbĭt hŏng klei knap mñai. Đa đa dôk sang mnă war, đa đa klei tơjuă snei, đa klei tơjuă sơdih. Čang brei jih jang djuai ania drei dôk ti čar Mi dih, mâo klei khăp ƀiă, mâo klei pap ƀiă, mâo klei ru ƀiă kơ djuai ania drei. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač, 1 Samuel ƀiădah drei lu kơdrek tui si ñu čih hlăm 1 Kôrintô 12 êlan 20 ñu lač. Tơdah drei amâo khăp ôh kơ kngan drei, drei amâo khăp ôh kơ jơ̆ng drei, drei dưi mơ̆ hĕ? Hlăm hdruôm hră Yôhan ñu lač, kdrêč 15, êlan 1, êlan 4, êlan 5 ñu lač. Ñu lač, kâo jing phŭn boh kriăk ƀâo, diih jing than. Msĕ si amai anăn jing than, diih ti phŭn, mơdah ih phŭn amai jing than. Klei anăn ih kĭn lui amai, amai kĭn lui ih. Wơ̆t kơ ala dap ngư dih, anôk djŏ ƀuôn dap ngư dih, anôk ƀuôn sang Đêga dih ala dap ngư dih msĕ mơh. Drei ƀuh arăng ngă sat kơ ƀing ñu, tơjuă ƀing ñu, mă lăn ala hmam dê ñu, djuh ia ñu, drei ênguôt mơh, drei pap mơh ñu. Lu arăng đĭ kơ klei arăng tơjuă ngă sat djuai ana drei. Hlăm anăn drei guôn truh kơ gŏ sang drei kơh drei mâo klei kkuh kâo. Drei truh kơ pưk sang drei kơh drei mâo blŭ đĭ mơ̆ djŏ ôh. Yuăn lač một con ngựa vì đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Một con sâu bỏ rầu canh Yuăn lač ảnh hưởng tất cả či čang. Snăn djuai ana drei čiăng mâo klei ru ƀiă, čiăng mâo klei khăp ƀiă. Leh anăn drei čiăng jing sa ƀiă. Phung roh drei amâo djŏ ayŏng anei adei dih ôh. Phung roh drei phung knŭk kna cộng sản kiă kriê lăn ala, ti ala dap ngư dih, ñu tơjuă ngă sat anak Đêga drei. Snăn čiăng brei drei sa ai hrăm mbĭt. Drei thâo leh, mơ̆ng anôk anei msĕ si knhal tuč leh. Si klei knhal tuč leh. Jing 50 thŭn êgao leh. Snăn djuai ana drei đa dôk ti čar anei, dôk čar dih, mâo klei bi mguôp ƀiă, mâo klei khăp ƀiă, mâo klei ru ƀiă. Snăn kơh drei sa čô mnuih jing Aê Diê ñu mâo klei ñu pia pap ƀiă, leh ñu mâo klei jăk ƀiă. Snăn hlăm hdruôm hră ñu čih tui si kâo ƀuh anăn 1 Yôhan kdrêč 4 êlan 20, ơ ayŏng amai adei ñu lač. Mơdah anăn sa čô lač ñu lač khăp kơ ayŏng adei ñu ƀiădah bi mŭt. Khăp Aê Diê ƀiădah bi mŭt kơ ayŏng adei ñu sngă, sa čô anăn ñu luar yơh. Aê Diê ayŏng adei ñu, ñu ƀuh ñu ka tŏm khăp mơh, si ñu dưi khăp Aê Diê amâo mâo dưi ƀuh. Snăn ayŏng adei ah. Brei mdih ayŏng adei drei ka amâo mâo mdih ôh hlăm ai tiê klei mĭn ka amâo thâo ôh. Mơ̆ mơ̆ng thŭn 2025, mlan 12 anei. Čiăng tơ anăp anei drei mâo klei bi mlih ƀiă hlăm klei hdĭp drei tui si ñu čih hlăm 2 Kôrantô kdrêč 5, êlan 17. Ơ ayŏng amai adei, ñu lač. Brei drei mâo klei hdĭp bi mlih ƀiă. Hlei pô dôk hlăm Krist ñu lač brei mâo klei hdĭp mlih mrâo ƀiă. Nơ̆ng đăp gao tuč lĕ anei anei čih čiăng mnơ̆ng mrâo sơăi. Drei mâo klei mrâo ƀiă. Drei mduôn lĕ tŭ mơh. Drei mâo klei bi mlih msĕ si hlăm hdruôm hră ñu čih Yôhan kdrêč 3 êlan 3 anăn ñu. Tơdah sa čô amâo kkiêng ôh, amâo dưi ƀuh ƀuôn ala mtao ôh, Yuăn pia tái sinh. Snăn ayŏng adei drei, brei mdih đa lĕ, pô anei hăng pô dih ka amâo djŏ ôh, klei blŭ snei blŭ dih anei hĭn jih jang thŭn phang mrâo tơ anăp anei, brei drei lui jih klei anăn. Drei jao jih kơ Aê Diê, kyuadah Aê Diê jing klei pap, klei khăp. Tui si čih 1 Yôhan kdrêč 1 êlan 9. Hlei pô hưn mdah klei soh ñu Aê Diê pô pap brei pơdoh jih jang klei soh sat ñu. Hlăm klei Yuăn ñu lač anăn ai xưng tội mình là Ngài là thành tín công bình tha tội cho chúng ta. Snăn drei kkuh kâo mơ̆ng Aê Diê, leh jih jang ayŏng amai adei drei, brei lui jih klei amâo jăk amâo siam ôh, thŭn hđăp. Čiăng brei prăp thŭn mrâo anei, čiăng mâo Aê Diê bi khăp ƀiă, čiăng mâo Aê Diê ru ƀiă, čiăng drei mâo sa ai hrăm mbĭt ƀiă. Tui si ñu čih hlăm Galati kdrêč 3 êlan 28 ñu lač. Drei amâo yap mthê ôh, phung anei phung dih lĕ ôh. Drei jing sa Aê Diê leh, hlăm Krist leh. Tui si Yakơ ñu lač anăn, ơ ayŏng amai adei. Jai diih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang klei kơang drei đăm yap mthê mthê ôh. Drei yap mthê mthê anăn drei phân biệt. Yuăn lač chia rẽ thì chết, Yuăn lač đoàn kết thì sống. Snăn yơh, knŭk kna ñu čiăng đoàn kết hăng drei anăn. Tơdah ñu ƀu đoàn kết hăng drei ôh, drei mă wĭt lăn ala anăn. Lăn djuh ia hmam drei, djuai ana drei. Ala dap ngư drei. Lĕ mă tỉnh Tây Nguyên anăn. Snăn ñu gơgĭr, ñu mjĕ mjŭk hăng drei. Ñu mă klei blŭ drei, bi siam drei, čiăng drei bi kdơ̆ng hăng drei djuai ana drei. Klei blŭ ñu mih snăk, ƀiădah klei ngă ñu amâo mih ôh. Snăn yơh, ayŏng adei drei anăn, đa dôk ti čar anei, đa dôk čar adih. Drei gŭm ru dăng djuai ana drei, tơdah arăng tŭ juă. Ih đăm huĭ ôh. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ, arăng dưi bi mdjiê asei mlei ih, ƀiădah arăng amâo dưi mdjiê mngăt ih. Ih huĭ yơh. Arăng dưi bi mdjiê mngăt ih dih, wơ̆t asei mlei ih pô. Anăn klei anei mngăt hăng asei mlei anei ñu nao mbĭt klei hdĭp drei. Ƀiădah kâo čiăng lač anăn, Khua Yang Yêsu ñu lač leh, ñu lač, sĭt ñu lač. Ñu lač ih đăm hia čŏk hia ôh kơ kâo. Ih čŏk hia wơ̆t hlăm mtah arăng ngă sat dih. Ñu čiăng lač phung thế hệ sau Yuăn pia. Ênuk anei ñu pia đơ, Yuăn pia hơi xin từ bố củng cố đời con Yuăn lač. Đời cha ăn mặn, đời con khát nước. Snăn djuê ana drei anăn, drei hdĭp ênuk anei anăn, drei ngă mâo sa mta yuôm, klei yuôm hĕ kơ djuê ana drei pioh. Msĕ si klei Pham Êñuôl ñu ngă. Msĕ lu ayŏng adei drei mkăn ngă. Čiăng pioh kơ djuê ana anak čô drei hruê adei. Drei ƀu thâo kral ôh, Aê Diê iâu wĭt drei. Hruê mgi mơ̆ng adei hruê dih. Msĕ si ñu čih kơ anăn ñu, Mathiơ 26, êlan 26. Anăn ñu. Ñu čih sa čô anăn mâo ñu pia jih jang ngăn tơ lăn ala anei. Ƀiădah hlăm tlam anăn Aê Diê mă hĕ mngăt ñu, sĭt ñu jing, ñu dưi mơ̆ blei wĭt mngăt ñu, mơ̆ dưi ôh. Snăn drei hdĭp anei drei mơ̆ ngă sa tơ klei tŭ dưn mơ̆. Drei thŭn dih thŭn êlâo dih, drei lu mta drei ngă klei amâo djŏ ôh, mơ̆ng anei drei sat jih jang klei anăn. Čiăng brei jih jang djuê ana drei djă ngă kơ ngăn drei sa arăng mbĭt lŏ. Pơnik ñu ayŏng adei drei čar Mi dih, brei mâo gŭp jing sa. Tơdah diih gŭp jing sa tơ dih, hmei tơ anei gŭp jing sa. Tơdah diih dih pha kơpul tơ anei, hmei pha kơpul mơ̆n. Ti lăp đa ngư dih msĕ mơ̆n. Ala dăp ngư dih anei hĭn ñu kơnang kơ djuê ana drei dôk ti čar Mi dih, dôk ti čar Thái anei, ñu pia đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về tôn giáo. Ƀiădah ayŏng adei drei truh tơ anei anăn amâo mâo đấu tranh ôh jing. Msĕ si klei ñu kơnang anăn jing luč hy vọng Yuăn pia. Ñu ênguôt snăk ayŏng adei. Ñu kơnang kơ drei, drei hriê ƀơi anei msĕ si ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên anăn. Tơdah ayŏng adei mâo sŏng ôh blŭ mbĭt hăng kâo huĭ ñu pia kơnuk kơna, tơ kơnuk kơna jing arăng mơ̆ truh mơ̆n ñu, tơdah blŭ hăng kâo anăn mâo klei truh kơ ñu. Ƀiădah hlăm klei mĭn ñu, ñu mâo klei kơnang mơ̆n. Kâo amâo dưi ngă ôh ƀiădah hlăm ñu pia klei ngă ƀiădah kâo dưi blŭ đĭ, msĕ si mniê mrô anei hĭ mniê Phú Yên anăn ñu sĭ wĕ sô̆. Ƀiădah klei ia lip brei mdih anăn djai mơ̆ ai. Ñu lač kâo asăn asei mlei kâo blŭ sĭt. Blŭ đĭ, blŭ sĭt yơh klei anei. Amâo mâo đŭm dăp lŏ ôh. Hơnĕ arăng čang ngă kâo ngă wĕ. Arăng anei hĭn arăng kơnuk kơna ñu huĭ kơ klei blŭ sĭt. Snăn yơh ñu dưm lu mta klei đa snei đa sdih, ayŏng anei adei dih, ñu lač kơ bruă anei klei dih ñu dưm lu ñu dưm, ñu plei djik djak. Ñu bi lăm hĕ msĕ si miêu anăn, ñu eh, ñu lăm hĕ eh ñu pô. Ñu msĕ si asâo ih mâo. Ñu eh kơdah. Msĕ miêu ñu lăm hĕ eh ñu. Snăn klei ñu ngă ñu lăm hĕ, ñu mă klei arăng. Ñu dưm mă klei arăng. Ñu čang arăng djik arăng. Djak msĕ si ayŏng adei hmei tơ anei. Wơ̆t kơ ayŏng adei drei dôk pơ Mi dih. Snăn mơ̆ng jih leh kâo mni lač jăk lu. Aê Diê dôk mbĭt hlăm jih jang ayŏng adei drei. Hlăm mlan 12 anei. Jing ƀiă truh yơh. Hruê 25. Mlan 12 jing hruê.